Jökulvatn getur bæði átt við stöðuvatn og á sem inniheldur jökulvatn sem er leysingarvatn frá jökli. Jöklar iða áfram út af eigin þunga, skrapa á undan sér möl og drullu, skrapa klettana og rífa þá örlítið upp. Þannig jökulvatni er alltaf töluvert af sandi, seti. Þetta er sandur, þetta er leir, þetta er mold, þetta er alls konar efni sem eru leist upp í vatninu. Þannig að jökulvatn, alveg sama hvort það er á eða stöðuvatn, er alltaf svona, það er ekki gegnsætt, það er ekki glært. Það er brúnt eða grátt eða svona einhverstaðar þar á milli. Oftast einhverstaðar nálægt gráu. Og er í raun, sem sagt, fullt af sandi og leir. Og þess vegna er þetta vatn miklu þyngra, af því að það inniheldur meira heldur en bara vatn. Þannig að þegar það er flóð í jökulá, þá er það miklu kröftugra heldur en flóð í bergvatnsá, sem er þó á sem er ekki jökulá. Vegna þess að vatnið er miklu eðlis þyngra, því að það er svo mikil sandur og leir í vatninu.